Tere õhtust Tallinna stuudiost. Oleme valmis pealinna teemadega uudiste saadet jätkama. Ukraina sõjapõgenikele on Tallinnas 44 erinevat elamisvõimalust, seal hulgas ka hotelle, kus nad kuu aega saavad tasuta elada. Iga päev saabub aga Ukrainast inimesi juurde. Põgenikele planeeritud majutusvõimalused on aga Tallinnas ammendumas ja on tekkinud küsimus, mis saab edasi inimestest, kel kuu aega tasuta majutust läbi saab. Lastele pakutakse Tallinnas täna 1400 lasteaia kohta ja 14 kooli on valmis alustama õppetööga. Lasteaia lastega on esialgu lihtsam. Tallinnasse on eilse seisuga jõudnud 1581 alla 18-aastast last Ukrainast. Kõik soovijad, kes saavad põgenikustaatuse ja kellel on isikukood, kellel on elukoht ja kes soovivad lasteaia kohta, neile me hakkame neid lastekohti pakkuma. Praegu on veel väga palju teadmatust. Sõjapõgenike lootus on kodumaale tagasi pöörduda. Millal see võimalikuks osutub, see on ennustamatu. Me ei tea, millal see võib juhtuda, millal rahu taastub Ukrainas, millal saavad need inimesed siis tagasi koju naasta ja me ei tea, kui palju neist tegelikult otsustavad, et nad jäävadki siia. Eestil on nii lühiajaline kui pikaajaline plaan Ukraina laste haridusse kaasamiseks. Lühiplaan näeb ette eelkõige kohanemist olukorraga, et lapsed saaksid vajaliku nõustamist ja kui nad on oma traumakogemusest väljumas, valiksid lasteaia või kooli. Tänaseks on Eestis lasteaia valinud 15 ukrainalast, põhikooli 30 ja gümnaasiumi 2 last. Ent keerulisem on olukord majutusega. Kuu aega majutust hotellides ja majutusasutustes maksab kinni riik. See on see aeg, mille jooksul inimene peaks leidma ja need pered peaks leidma endale uue majutuskoha, uue eluaseme ja selle nimel nii riik, MTÜ-d, linn, vallad teevad omavahel koostööd ja praegu veel see info ei liigu nii hästi kui ta võiks, aga iga päevaga olukord paraneb ja tegelikult juba kümned inimesed on leidnud endale püsivamad elukohad. Tegelikult me saame inimese vastu võtta veel päris mitu tuhat. Aga siis tuleb arvestada, et teenuste kvaliteet ei ole juba nii kõrge ja majutamise tase samamoodi. Ja just sellepärast meil oli riigile alguses peale üks suur küsimus, et kui palju üks või teine omavalitsus peab põgenike vastu võtta ja mis on teenuste loetelu, maht ja periood. Hetkel veel hotellikohti juurde pole vaja otsida. Tallinnas on praegu paarsada tuba veel vaba. Ja ka piiril suunatakse busse juba teistesse piirkondadesse, Pärnusse, Haapsallu ja mujale. Tallinna noorte suured teod said täna esile tõstetud. Tallinna aasta noor vabatahtlik sai tunnistuse selle eest, et ta lööb kaasa lausa kuues organisatsioonis. Lisaks kõigele muule on ta näiteks abipolitseinik. Tallinna noorsootöö tunnustuskonkursi suured teod eesmärk on tunnustada noorsootöösse panustanud ja valdkonda edendanud inimesi, organisatsioone ja tegusid. Täna autasustati ja märgiti ära kõige vägevamad teod ja inspireerivamad inimesed. Aga ma arvan, et üks olulisemaid asju on see, et tegu on siis mõeldud noortele ja ikkagi positiivsuse lainel hoiab seda tegu või neid inimesi, kes sellest osa saavad. Kui me ootasime ankeete, siis see oli see tõsi, et ükskõik, mis on tehtud noortele, mida pidada siis kas venda jaoks või teiste jaoks oluliseks, et see siis oli see, mida me ootasime. Tallinna aasta noorsootöötajaks valis žüri Tallinna Kuristiku Gümnaasiumi huvijuhi Triin Tibari, kes sai auhinnaks 1500 eurot. Noortega töötamine paneb tal silmad särama. Puhas rõõm on ta kindlasti ja väljakutse on ta ka alati, sest iga päev on erinev, ükski päev ei ole samasugune. Nii et mina ärkan hommikul väga hea tujuga alati ja lähen tööle hea meelega, nii et mulle väga meeldib, mis ma teen. Aasta noore vabatahtliku auhinna sai Naatan Holman, kes tegutseb mitmetes organisatsioonides. Vabatahtlikuna hindab ta oma suurt rolli ühiskonnas. Tegelikult mina ütleks, et vabatahtlik on just see
hea ja tore inimene, kes tunneb, et ka tema saab midagi ühiskonnale anda ja saab ühiskonda panustada. Et vabatahtlikul on tõesti väga suur roll ühiskonnas. Kategoorias suured teod Tallinna noortele võidutsesid Tallinna Keskraamatukogu poolt korraldatud noortekirjanduse päevad. Tallinna noorte suure teo auhinna võitis noor filmitegija konkursi raames loodud õudusfilm Frustration. Tallinna aasta noorte ühenduseks valiti 32. keskkooli spordivaim ja eri auhinna pikkaaegse panuse eest Tallinna noorsotöösse pälvis Kevin Boll. 220 koolijuhti üle Eesti kogunesid Tallinnasse, et arutada, kuidas luua inspireerivat koolikeskkonda, kus lastel oleks tore ja meeldiv õppida. Õpetajad olid mures ka õpetajate ja õpilaste vaimse tervise pärast, millele ka lahendusi täna otsiti. Toimiva õpikeskkonna loomine on ring, mis algab tugevast koostööst koolijuhtkonna ja õpetajate vahel. Motiveeritud õpetaja annab omakorda energiat ja teadmisi õpilastele ning nii sünnivadki oma tugevustest ja võimalustest teadlikud, õnnelikud õppijad. Meie eesmärgiks on olnud siis tutvustada oma Tallinna parimaid praktikaid, tulevikuvaateid läbi meie paljude esinejate. Selge on see, et õpihuvi tekitamiseks peab ka õpetaja enda tass täis olema. Näiteks Pelgulinna gümnaasiumis kasutatakse selleks koostöö õppimist õpiringi toel. Me tõesti 3 nädala takka saame kokku ja räägime sellest, mis see õppimine on ja missugused on need õppimise oskused ja missugused on need õpetamise võtted või strateegiad, kuidas seda õppijad siis nagu toetada. Päevadel peatuti ka uue õppekava teemal, mida mitu Tallinna kooli äsja katsetasid. Mõned muutused uues kavas on näiteks ainete ajakohastamised, kuid mõned ka põhimõttelised. Näiteks liikumisõpetus on läbimas suuremat ümbersündi. Ma natukene utreerin siis võib-olla see, et tõesti ei ole kehaline kasvatus mitte 60 meetrit jooksu, kaugus hüpe ja jalgpall, eks ju, vaid et seal on nii liikumisharjumus, tervislikud eluviisid, eks ju, selle toetamine, kui ka tervikuna konkreetsed spordivaldkonna kompetentsid, mis on nagu üsna mitmekesised. Me igapäevaselt ju püüame enda töös midagi täiendada, parendada, mõtestada teistmoodi, nüüd oli see lihtsalt selliste riiklike õppekava muudatuste kontekstis. Koolidel on aga sellest kevadest ees ka uus katsumus, kuidas integreerida klassidesse ukrainastunud sõjapõgenikest lapsi. Ma arvan, et siin on hästi suur roll ikkagi õpetajatel, et nad seletaksid seda, et on nii-öelda see Putini režiim ja siis on ülejäänud inimesed. Ma arvan, et seda peab seletama neile võib-olla 10 korda. Kajaleid soovitab ukrainastunud lastesse suhtuda nagu teistessegi, võtta nad soojalt vastu ja olla lahke, kuid aegajalt ka kinnitada, et nüüd on nad turvalises kohas. Nõmme eakad on suure hoole ja armastusega valmiskudunud hulga kaltsu vaipu, mis pannakse Nõmme kultuurikeskuses sel pühapäeval heategevus müüki. Müügist saadud tulu läheb ukrainlaste toetuseks. Nõmme Vabaajakeskuse eakate kudumisringi kangastelgedel valmivad kaunid vaibad, mis sel pühapäeval Ukraina toetuseks heategevusena müüki lähevad. Kas jõuate pühapäevaks vaiba valmis? No kindlasti mitte. Ma olen selline inimene, kes käib väga vähest aega, sest mul on muid asju ka teha peale vaiba kudumise. Aga meil on vaipu juba ikka üks ja teine valmis, nii et küll neid jätkub sinna ka. Naisi käib kudumisringis koos paari kümneligi ja nii juba 30 aastat. Teljed võivad olla küll samad, kuid vaibad tulevad kõigil väga erinevad. Siin on villasest, siin on kaltsuvaibad, siin on me koome ka kilet. Taas kasutus põhimõtteliselt. Need, mis siin laua peal, need on nüüd juba valmis pandud? Jah, need on valmis pandud juba. Kogume nad kõik siia selleks, et siis müüki viia. Kui oluline see on, et te saate tõesti midagi ukrainlaste jaoks teha? No ma arvan, et see iga meie inimene mõtleb sellele ja on valmis aitama igat pidi. Sest et meie vanusel inimesed väga hästi teavad seda ja kuidas oli meil see küüditamised ja ma isegi tuli just see asi meelde ka, et nagu venelased soovivad, et need ukrainlased lähevad nende poole. See on ju täielik küüditamine, nii nagu meil oli, et viidi minema inimesed. Ja tõesti eestlased mäletavad veel neid aegu. Nõmme eakate kätte all valminud imelisi vaipu on võimalik osta sel pühapäeval Nõmme kultuurikeskuses kella 12.7. õhtul. Kogu müügis saadud tulu antakse üle Eesti-Ukraina seltsile.
Tallinna huvikeskus Kullo Mustamäe teel on vanim ja suurim huvikool Eestis. Hoone on aga amortiseerunud ega vasta tänastele vajadustele. Seepärast kuulutati eelmisel aastal välja Kullo huvikeskuse uue hoone arhitektuurikonkurss. Meil oli just oluline luua selline sünergiline ruum, kus mida siis nagu kirjeldab ka see telg, mis läbib seda maja, kus siis ütleme sisse tulles on kõik need tegevused korraga näha ja et kuna need pinnad on ka nii-öelda selles vaheruumis jalutades siis klaasised, et siis need erinevad tegevused saavad põrkuda ja võib-olla sellest tekib mingi uus kvaliteet. Lisaks Kullo huvikoolile hakkavad huvikeskuse hoones paiknema Kristiine Noortekeskus ja Tallinna Keskraamatukogu Kristiine linnaosa Haru raamatukogu. Planeeritava uue hoone netopindala on ligikaudu 11 000 ruutmeetrit. Uue hoone rajamiseks on planeeritud 22,6 miljonit eurot ja hoone peaks kavajärgi valmima 2025. aastal. Tallinna restoranid pakuvad taaskord alates tänasest häid maitseelamusi, mida koduköögis on raske või isegi võimatu valmistada. Alanud restoranide nädalal on võimalik reserveerida rohkem kui 20 000 söögikohta väga taskukohaste tutvumishindadega. Restoranide nädal on tuure kogumas ja üllatab meid erinevate roogadega. Mina valisin täna endane Norra lõhe, mis pidi väga vürtsikas olema. Sel aastal pakub esmaklassilisi maitseelamusi kahes hinnakategoorias 57 restorani, alates tänasest kuni 17. märtsini. Tallinna restoranide nädala eesmärk on tuua toidukultuuri linnarahvale lähemale. Kuna pealinna restoranide tase ja kvaliteet on saanud võrdseks maailma menukate metropolide tasemega, nagu seda on New York ja London, võime selle üle uhkust tunda. Kergelt on nagu kultuur ja toidud muutunud, et praegu pakume sellest selget toitu, mis on aru saada ja restorani nädalaks oleme nagu valmis. Ja õnneks on hästi palju bronne ja hakkame edasi liikuma. Ja kui te olete soolase toiduga ühele poole saanud, siis tellige kindlasti selle maja kõige maitsvam magustoit, milleks on siis õunastruudel koos ise tehtud jäätisega. Aga nüüd külastame restoran Horisont ja uurime, mida nemad pakuvad restorani nädalate raames. Swiss Hotelli kõrgemal korrusel asuvad restorani Horisont iseloomustavad klassikalised tuntud maitsed, millesse on põimitud üllatusi teist detailid ja maitsevarjundid. Meil on forell, mis on kahel kujul, üks on soolatud, üks on suitsutatud. Siis on seal porupulber, creme fraiche, väikes sudachi tsitruse dressing peal. Olgu veel ette ruttavalt mainitud, et ühe lõunasöögi eest peab välja käima 15 ja õhtusöögi eest 25 eurot. Kohti saab aga reserveerida läbi piletimüügisüsteemi kodulehel www.tallinrestoranweek.ee. Tallinna uudistega siit stuudiost lõpetame. Head õhtu jätku ja TV3 stuudios Keti ja Marek jätkavad.